Oké. Nah, rayu. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu dagang air kangen motor ya? Kok tahu? Ini galonnya. Beli. Beli. Ini ada nih, beli. Ini kenalan. Titiang sing jaga, ya. Titiang putran Anak Agung saking Jakarta. Ida Anak Agung niki. Boleh tunangan, Beli? Inggih, Jero Nang Istri. Titiang ring jagat Kauripan sampun madué rabi. Dija joh, dipa ingetanga, Beli? Gelah né ingetang dini, kan ada tiang di sisin. Tiang pacang tunangan, Beli. Ampurayang titiang, Jero Nang Istri. Tresnan tiang tuah mabesik tekén rabin gelah. Jero Nang Istri, ampurayang titiang, titiang mangkin jagi mapamit ka purian, santukan wénten pikobet ring jagat Kauripan. Nah, Paman, mangda tusing kasép pajalan iraga ka purian, ngiring sampun majalan ka purian. Ngiring, Paman, durusang, ngiring Ratu Agung, durusang sampun. Bi, amoné jegég gelah, Bi. Cinta gelah masih ditolak, Bi. Genahe ngeling ditu, Gusti Ayu. Yén Ida Anak Agung tepayun, gelah masih nyad, Gusti Ayu. Bi, pang nyang sumpet gelah, Bi. Ngiring sumpet gelah ka purian, Bi. Nggih, Gusti Ayu, durusang. Tiang pacang ngiring. Ih, cai, Sang Wanara. Bener, boya ja ngelah kena biuta, majeng gustin cainé. Bener nénten-nénten tios, wantah parekan gustin cainé. Paman Anom. Inggih, Ratu Agung. Saget yén Paman ada dini. Nak dija lakar pajalan Paman? Naugang titiang Ratu Agung Istri, kawéntenan titiang iriki sampun uning indik irika ring jagat Kauripan. Nénten tios wantah unayan Ida Sang Ratu Agung Istri. Nah, né jani pang sing kasép ngiring mangkin ring purian Ratu Agung Istri. Ngiring sampun, Paman. Komang. Tumudiang Ayu Ratih bisa ajak Paman. Mangdané sida ka puriang Dwagung Putra. Sing dadi kéto. Bang I Ratih ajak gelah jani. Ajak gelah puri. Naugang titiang Ratu Dwagung Putra. Minab Ratu Dwagung Putra sampun uning. Ida Ayu Ratih sampun alaki rabi, sampun majangkepan sareng Raden Dwagung. Hah. Lah sing peduli, Paman. Kéngkén ja cutetné jani. Ayu Ratih harus milu gelah. Ci, ajak dadua. Apang sing bas makelo. Lah jani. Ayo dingehang kesaktian pamané. Jani lawan. Lawan, lawan. Jani cuk, cuk, cuk. Beli Angkara Pati, dong kéné solah beli tuturin tiang. Kadén beli suba nawang, anak istriné ngrabin gelah. Eh, gelah sing peduli, nah. Yén anak lo itu bang kurenan. Apa buin? Kurenané buka cai. Gelah sing